Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Mira, sakinledin kamerayı görünce. Allah'ım, biz her yere oyuncağımızla gidiyoruz artık. Evde duramadığımız bir gün daha. Her gün dışarılardayız. Yine ustamız aradı. Sanki gezmeye gidiyoruz her gün ha. Ya Öyle bir anlattı ki. Doğru söyledin, evet. Gezmeye değil, yine ev için koşturmalara gidiyoruz biz. Size de tabii ki her zaman olduğu gibi yanımda götürüyorum. Umarım benimle beraber geziyorken, bir şeyleri seçiyorken sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Hem de böylelikle fikir alışverişi de yapmış oluyoruz. Güzel oluyor yani. Şimdi biz ne yapacağız bugün aşkım? Tam olarak ben bilmiyorum ama mutfak gövdelerini mi karar vereceğiz, yerleşimlerini mi, yoksa kapaklarını mı seçeceğiz? Valla kapakları seçeceğiz işte. Gerisini ustamız bilir yani, ne istiyorsa onu seçeceğiz. Bakacağız, bilmiyorum ben de. Bir de mutfakta biz annemle birkaç değişiklik istedik bu kahve köşesinin altındaki dolap için. Ben normal açılır dolap yaptıracaktım alt kısımlara ama oraya da bir genişçe çekmece yaptırıyorum ki çekmeceyi açtığım zaman kavanozlar böyle sıralı bir şekilde olacak ve ne neredeydi diye görebileceğim. Yoksa dolap yaptırsaydım anne hep erzaklar arkalarda kalacaktı. Evet, o çok güzel olacak. O aklımıza geldi. Onda bir değişiklik yaptık ve nerede? Vestiyerde. 3 kapaklıydı. Evet. 12 kapaklıya çevirdim. Üstte yani komple kapak olacak. Üstlerde ayrı kapaklar vardı dedim. Bu göz yorar. Bu olmaz. O yüzden onlardan da bir bahsedelim bugün. Düşündükçe insanın aklına farklı fikirler geliyor. Allah'tan anlayışlı bir ustamız var da. Sürekli fikir değiştiriyor bunlar. Habire kendi kendine. Evet, böyle olacak diyoruz. Tamam diyor. Hemen gidip üretime başlamaya gidiyor mutfakçı. Ondan sonra bunlar diyor ki hayır bir dakika diyor, değişiklik yaptık diyor. Bir şey görüyorum ben mesela. Tuğba bak burası böyle daha değişik. Aynen. Tuğba görüyor bir şey, bana gösteriyor. Evet. Beraber karar veriyoruz. Daha güzel kararlar veriyoruz. Evet, yani o kahve köşesinde çekmece oluşu daha güzel. Çok güzel olacak. Öbür türlü olsaydı altta kapaklı oturarak alman gerekirdi. Aynen öyle. Bu ayakta daha rahat olacak. Ne oldu Miroş? Belki de zaman kalırsa bugün duvar taşını da alırız ama bilmiyorum. Ha, olabilir, duvar taşlarını da alabiliriz. Zaman kalır mı? Alabilirsek eğer. Böyle arkadaşlar, ya mobilyalar da değiştirilecek bir şey değil mutfaklar sonuç olarak. O yüzden iyice bir düşünüyoruz. O yüzden de böyle ufak tefek değişiklikler olabiliyor yani aşkım. Yani oluyor. sonuçta kullanacağım bunu ömür boyu diyorum ben. Bir daha yok tadilat artık. Yok ya, yordu bizi, gerçekten yordu. Bir de benim hamilelik dönemime denk geldi. Yoruluyorum. Her gün dışarılardayız, ayaktayız. Akşam olunca bellerim ağrıyor, kopuyor. Biz geldik. Nereye gelmişiz? Kapak seçmeye arkadaşlar. Nereye geldiğimizi biz de bilmiyorduk. Bilmiyorduk vallahi. Gövdelerini mi göreceğiz mobilyaların diyorduk, yoksa kapağını mı? Kapağıymış. Oh. Oh, buralar da mis gibi kokuyor. Hadi geldik Mira. Beğenelim bakalım kapaklarımızı, ne yapacağız? Ay çok heyecanlıyım, çok. Aynen, ben model bakıyorum şimdi. Modeline bakıyorsun. Ben modeline bakıyorum. Şimdi aralarına yağ girerse hangisini daha kolay seçebilirim. Abi vallahi Tuğba'ya çok güzel bir yer sunmuşum, bu kadar. Seç bakalım, seçebilirse şimdi. Aynen. Bu kadar seçenek Birlikte karar arasından verelim. nasıl seçeceksin acaba, merak ediyorum yani. Şunlar, şu da hoşuma gitti ama. Ama böyleleri bence daha güzel Caner. Bak şu. Daha düzü de varmış. Anne bak buna da bir. Çok girintili çıkıntılı da olmasın. Bak böyle de var. Tamamen düz. Bak şu model. Ama annem bak burada araları bak, görüyor musun bak. Bunda öyle bir şey yok. Direkt silgeç. Çok fazla model var. Annem onu beğeniyor, ben bunu beğeniyorum. Sonra gidip geliyorum, kararsızlık yaşıyorum ama Caner sen de bir şey söyle de. Aşkım ben Karar cips ver. reyonunda 3-5 cipsten birini seçemiyorum yani, bu kadar çeşidin arasında. Ay, bunun silmesi daha kolay olur. Güzel, anne. bu da güzel. Model olarak bunu beğendik. Rengine aldanmayın, bu beyaz olacak. Beyazda da netiz değil mi? Sonra Evet değiştirmeyelim. beyaz. Altı gri, üstü beyaz diye. Eski dolap kapağımı da göstereyim. O da ilk baştaki. O da bakın böyleydi. Şuralarında da girintileri var. Benim şu an beğendiğimde biraz girintiler daha az. Temizliği daha kolay. Mutfak dolap kapaklarında kararımız bu. Şimdi kapı bakacakmışız. Hadi gel bakalım. Onun beyazı malzemeli bu olacak. Bu malzeme aynen. Aynen. Tezgahda yine eski evdeki gibi mermerit alacağım. Çünkü benim bunlar daha çok hoşuma gidiyor. Mermeritlerde de çeşitler çıkmış. Öncesinde yoktu. Bakın gri böyle simli.
Biz o zaman yaptırdığımızda çok fazla çeşitler yoktu. Şimdi bayağı bir böyle modeller gelmiş, granitler gibi. Mermerit'in güzelliğini biliyor musun Tuğba? O yüzden sen istiyorsun. Lavabosuyla bütün olduğu için. Evet, ayrı lavabo sevmiyorum ben. Ayrı olduğu zaman kıyıları böyle kararıyor, Evet, sıkıştırıyor. bu daha kullanışlı geliyor bana, bilmiyorum. Değil, hepsini aynı yapacak. Değil mi? O da mutfak dolabını andırıyor. Kafamı bir çevirdim, sol tarafta çok güzel bir kapı gördüm. Bak Ya canım, mutfağın dolabıyla aynı değil mi bu? benziyor değil mi? Aynen. Çok güzelmiş. O kadar kapıdan ilk bulduğunu beğendin yani, bu yani. Yani evet, en güzeli bu. Gri diye mi böyle dikkatimi çekti bilmiyorum ama şu çıta detayları çok hoşuma gitti. Diğerlerine hiç bakmadım bile arkadaşlar. Bakın burada bir sürü kapı var. Bir sürü kapı var ama bunun beyazını düşünün. Bu renk olmayacak. Karartır evi. Kapımız da belli oldu değil mi aşkım? Sen de onay veriyorsun. Ben sen ne dersen ona okeyim zaten. Kapımızı seçtik. Mutfak kapaklarımızı seçtik. Şimdi sırada banyo kapakları. Bir de vestiyerin kapağı var. Bir de ne var? Kış bahçesinin dolap kapakları var. Ya arkada bin bir çeşit kapak olunca arkadaşlar seçmekte çok zorlanıyorum. Bir de bir sürü mobilya olduğu için evde tek bir tane de değil. Hadi mutfağı seçtik geçtik de diğerleri var şimdi. O yüzden kamerayı açmadan önce ben seçimlerimi yaptım. Vestiyer ve banyo için beğendiğimiz kapak şu arkadaşlar. Bunun beyazı. Kış bahçesi için de şöyle panjurlu bir kapak beğendik. Çok O güzel da yine duruyor. beyaz olacak. İstersen bak kış bahçesini gri yapalım Caner. Kış bahçesini istersen anne gri yapalım mı kış bahçeli? Hayır ya, hayır. Sıkıcı mı olur? Grisi. O zaman her yer bembeyaz olsun. Tamam, çok güzel seçimler yaptık diye düşünüyorum. Çok içimize sindi. Kulplar da var burada fakat tam olarak istediğim gibi kulbu burada bulamadım. Bunlar klasik kulplardan. Şurada da bayağı bir çeşit kulplar var. Komple siyah da varmış da ben böyle kulplardan kullanmak istemiyorum. Zaten eski evde aynılarından kullanıyordum. Sen de beğendin anneciğim. Ay çok güzeldi anne. Ne diyorsun? Evet, çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi Kapı da maşallah. şahane. Hepsi böyle tam takım olacak. Bakalım asıl iş bitince nasıl duracaklar. Tek kapak görüyoruz biz şu anda. Bitince daha güzel duracak onlar Ama hepsi bir iş arada. bitince tabii kulplarımızı seçmeye, kapı kulplarını da seçmeye sonradan gelecekmişiz. En son iş onlar. Şimdi taş bakmaya gidiyoruz Evet, bakalım. şimdi Gıda Çarşısı'na gidiyoruz. TV ünitemizin taşını bakmaya gideceğiz. Kapımızı da beğenmiş olduk. Hiç aklımızda yoktu böyle çıtalı bir model. Şeyi çok beğendim ben ya. Kış bahçesinde hani televizyon öncesi yaptıracağız ya. Oranın böyle panjur detayı çok hoşuma gitti. Panjur, ben de Evet, orayı evet. çok beğendim. Böyle elimle bir tuttum, bu mu olsa acaba dedim ki hepimiz bayıldık ona. Fikirler Vallahi- gerçekten aynı hepimiz. Şeyi de çok hızlı karar verdin. Mutfak dolaplarının çok zor karar verdin ama diğerlerinin hemen bu dedi yani. Çok Evet, şaşırdım. Tuğba evet. çok hızlı seçti. Neden? Çünkü mutfakta çok fazla vakit geçireceğim için hem de temizliği açısından kolay olsun istediğimden. Ha, biraz daha Bir bekle. de Biraz Tuğba da- ne istediğini biliyor ya. Ne Evet, istediğini evet. biliyor. Yani bu dediği zaman onun fikrini değiştiremez. Aynen öyle, annem çözmüş beni. Öyle. Bu öyle. ise bu yani arkadaşlar. Öyle beğendik. Hepimiz de beğendik yani, içimize sindi. Öyle şimdi güzel bir şekilde taş bakmaya Grili gidiyoruz. mi bakacağız Tuğba? Bilmiyorum anne, bakalım oradaki bir modellere. Gri Çok diyorum koyu ama bakmayalım. Birazcık şey olsun, böyle açık koyulaştırmasın. dur bakalım içerisini. nasıl olacak. Benim aklımda biraz koyu gri var. İnşallah çok fazla model yoktur da 3 saatte orada beklemeyin. Ama Yok canım, yarım saatte bitirdik. aynen ya, burada çok fazla durmadık, hemen bitirdik, kapıları da hallettik. Hadi bakalım. Dekoratif taşlar diyor. Şimdi taşçıya geldik. Oh modellere bak. Bir sürü model var canım. Bunlar ama salona olmaz anne. Ay yerlere bak, çok güzel. Ama bizim salona gitmez herhalde. Kaç metrekare? İşte benim dediğim böyle. Bunun dışarıda biz daha irilisini gördük. Bakın burada daha çeşitler var. Oh. Çeşit. Valla çeşit çok olmasın dedim ben ama. 210 lira diyor. 320 liraymış. Bir de dışarıda beğendiğimizin fiyatını da öğrenelim. 500 liraya kadar fiyatlar Çok çıkıyor pahalı yalnız. fiyatlar ya. Bunlar bayağı bir yüksekmiş. Bak
Daha değişik modeller bile var şöyle. taşın Oo, ucuna 600 falan liraymış bunlar. Fiyatlarını da paylaşayım. Belki tadilat yapacaklar varsa aklınızda bir fikir olsun. Taş bakarken ne bulduk? Şömine. Şöminenin de taşlarına bakar mısın? Evet, çok tatlı. Boyutu da gayet ideal. Duyuyor mu? Gideyim biraz yakınlaşayım. Çok güzel. Evet. Hem gök gürültüsü. Oh, sesleri de varmış. Vallahi taş bakarken şömineyi de bulduk arkadaşlar ya. Çok şaşırdım şu anda. Tam da istediğimiz gibi. Şimdi de alalım mı? Dur bakalım, bir fiyatında bir anlaşalım aşkım. O kadar çok alacak ürünümüz var ki. Taş bu olacak. Taş bu da, bu çok iri. Bunun şu boyutu. Ya şu taşın bu boyutu. Şu boyutu. Ha, aman ha, elimden kalmasın. Ha, o boyutu değil mi? Bence 225 liraymış. bu boyutu gayet güzel aşkım. Metresi. Annemle beraber o kadar ıslandık ki Miralinda da bizimle beraber ıslandı. Bir yan tarafa gidelim dedik, oradan da taş bakalım. Anam gitmez olaydık. Böyle yağmur başladı. Her yerimiz ıslandı arkadaşlar ya. Taşta da tamamız. Yani bugün birçok şeyi halletmiş olduk. Kuzum, sen yağmurlarda ıslandın mı? Vallahi. İlk yağmurda ıslanışı bugün oldu Mira'nın. Üstünü soydu annesi. Üstünü çıkarttım vallahi. Aldım kucağıma. Benim montuma da Ay sardı. Allah'ım, bakın sırılsıklam oldu bunlar ya. Ayakkabıları da öyle. Ben de öyleyim de ben hadi neyse. Aslan şanslı Annem de olacak ıslandı. Eve bir geldik arkadaşlar. Her yerimiz sırılsıklam. Miralinda da bayağı bir ıslanmıştı. Yedik kıyafet de almamıştım ben yanıma. Hemen döneceğiz diye. Hemen arabada suyu verdim ona. Klimayı açtık, dedim ıslak ıslak durmasın çocuk. Biz eve geldik. Hatta ben devamında şu anda video çekmeyecektim. Uyuyacaktık, kalacaktık. Annem dedi ki benim canım kalbura bastı çekti. Aynen. Giydik pijamalarımızı. Kalbura bastılı pijama partimize hoş geldiniz arkadaşlar. Canım bir istiyor bir istiyor. Şimdi. Videoları geziyor. Hep önüne kalbura bastı çıkıyor. Allah Allah, saat kaç biliyor musunuz? Akşam 10'u çeyrek geçiyor şu anda. Gerçekten yani. Bire kadar oturuyor. Nasıl olsa uyumuyorsun ya sen. Ay benim de biraz belim ağrımış. Dur dedim oturayım. Oturtmadı beni ayol. Kalk diyor, mutfağa girelim diyor. Anne diyor, bu saatte diyor yapılır mı diyor. Dedim hadi kalk kızım, hem açılırız birazcık dedim. Şimdi bir Nescafe içeriz artık bunun üstüne. Allah yani. Durun, şömine siparişimizi de verdik biz. Mağazada gösterdiğim şömine 1 metrelikti arkadaşlar. Küçük geldi bize. O yüzden Caner ne yaptı? Canım ne Aşağı yaptı? kurtarmadım. En büyüğünü aldı. 1.80'lik aldım arkadaşlar. Hatta videosu vardı, göster istersen YouTube'da da videosunu. videosu var. 1.80'lik aldık kocaman. Koca kış bahçesinde olmaz ki. Bak şu videoda üstteki arkadaşlar 1.30'luk. Alttaki 1.80'lik, şu alttakini aldık. Çok güzel değil mi? Çok güzel ama Caner. TV ünitesinin o tarafa da çok güzel olacak. Üstüne televizyon gelecek arkadaşlar. Orada baktığınız 1 metreydi 1 değil mi? metreydi. Bu 2 katı yani. Hemen hemen 2 katı oluyor. Hemen iki Aynen. katı. Çünkü çerçeveleri de eklenince hemen hemen 2 metre oluyor. Aynen Evet, öyle. Hayırlı olsun, güle güle kullanın inşallah. Hayırlı olsun. Yarın da arada- mutfakçımıza randevu aldım. Siz değişiklik yapacakmışsınız yani artık. Üretime başlayacaklarmış, yetiştik vallahi billahi. Yarın gidiyoruz mutfakçıya. Dolapların iç dizaynını böyle nereye ne olsun, çekmece mi olsun, nasıl olsun. O mu olsun, bu mu olsun, şu mu olsun derken. Arkadaşlar neler çekiyorum neler. Biz var ya bununla, biz bununla var ya. Duruyorlar yeni bir fikir üretiyorlar arkadaşlar. Aynen. Hadi Caner git ustamıza söyle bu böyle olsun. Çok fena. Oğlum ben en güzel eve kaçayım. Fikirlerimiz ortak olmayı. Bu arada ben şerbetimi, şekerini buraya koydum önce. Çünkü bu soğuk olması lazım. 2,5 bardak şeker, 3 bardak su koydum. Biraz da limon sıktım içerisine böyle daha bir yoğun oluyor diye. Onu kullanacak mısın anne? Onu kullanmayacağım, yeriz. Yani böyle yiyeyim Ye, mi? Dolapta dolu limon var. Bu da doğal bir limon arkadaşlar. Bol sulu. Marketten aldığımız limonların çoğu böyle mandalin gibi kokuyor. Hiç sevmiyorum onları. Aşırı da ben. ondan. Herhalde aşılı diye böyle Ama mandalin bu gerçek Acı limon. acı. Çok güzel. ekşi. Ama çok güzel. Şöyle şerbetimiz biraz yoğun kıvama gelinceye kadar kaynatacağız. Şimdi geçelim tatlımızın yapımına. Ben bunu annemden öğrendiğim şekilde yapıyorum. Vay, Yani yıllardır o öyle yapıyor. Ben de aynısını yapacağım. 2 tane yumurta kıracağım. 1 gram tereyağı. Onu ben buraya koydum, dedim birazcık böyle şey olsun, yumuşasın diye. 1 bardak süt. Bardağımız böyle.
Ortalama 5 kaşık şeker. 1 bardak çay bardağıyla irmik. Şimdi bunları güzelce ben yoğuracağım. Ondan sonra kabartma tozu, vanilyamız var değil mi? Var var. Bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya, alabildiği kadar un. Önce ben bunu güzelce bir karıştırayım. Dolu dolu 4 bardak un aldı bu. Şimdi hamurumuz şöyle yumuşacık bir hamur oldu. Yakından gösterelim. Yakından şöyle bastırınca. Bu saatte de kalbura bastı yapmadık demeyiz artık. Aynen öyle. Arkadaşlar biz kalbura bastı yapalım derken kurabiye yaptık. Anne, anne. Gece gece. Bakın güzelliğine çiçek gibi oldu. Ama var ya, bir çay bardağı çiçek yağını unuttuk. Gece vakti yapılan iş işte bu kadar olur. Ama bir bakalım tadına. Kurabiye olarak yeriz. Bir çay bardağı çiçek yağı ilave edeceksiniz. Tam ölçü öyleydi. Çünkü ben diyorum bir şey eksik ama 2 kişi bir iş yaparız zaten bu kadar olur. Ben bilmiyorum, benim suçum yok. Ben tarifi bilmiyorum arkadaşlar. Ne farkı var şimdi bunun? Çiçek yağı da koymamız lazım ki daha kıtır kıtır olsun böyle. Ama görüntüsü de kurabiye gibi oldu. Bunu kalbura bastı gibi olmadı. Tam bir alık. Aynen tamam. Yani. Biz yaptık, siz yapmayın arkadaşlar bu tarifi. Gülme seslerimize Miralinda da uyandı. Hay Allah'ım ya Rabbim. Neyse Gece arkadaşlar. Varmış gülmek şeyimiz Evet, bizim. aynen. Gülmek istiyormuş vücudumuz. Sabah tekrardan beraberiz. Mutfakçımızla görüşeceğiz söylemiş olduğumuz gibi. Yani birkaç saniye sonra görüşüyoruz. İkinci günden tekrardan merhabalar. Yine biz dışarılardayız. Bugün koşturuyoruz sizinle beraber yine. Hangi gün koşturmuyoruz ki zaten? Allah her gün bu aralar böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evi yetiştirmemiz lazım doğumdan önce. Şimdi annemlere gidiyoruz. Orada bizim klimamız vardı. Buradaki taşındığımız eve biz onu taktırtmamıştık. Şimdi yeni evimize taktırtacağız önden. Çünkü sıvalar yapılmadan önce borunun gömülmesi gerekiyor ki evin içerisinde bir boru görüntüsü olmasın. Hassasızdır Caner'le beraber bu konularda. Vallahi beni karıştırma şimdi, sen hassasın. O yüzden yani onu önden bir halletmek gerekiyor. Sonrasında da mutfakçımızla görüşeceğiz. Şu mutfağın gövde kısımları nereye gelecek işte ona karar vereceğiz. Netleştireceğiz ve üretimine başlanacak artık. Yine bol koşuşturmacalı bir günde daha beraberiz anlayacağınız. Hem dün evimize de uğramamıştık. Bugün oraya da gitmişken sizlere de gösteririm neler yapıldı acaba merak ediyorum. Dün almış olduğumuz taşlar belki de bugün gelebilir. Gelirse de ya bugün başlarlar ya da artık birkaç gün sonra başlarlar. Taşlar da nasıl duracak çok merak ediyorum Caner ya. Bence her şey Vallahi süper olacak aşkım. güzel olacak değil mi? Yukarıdan ışık vurunca taşlar da böyle parıltılı ya. Simli. Simli. O yüzden Güzel bir çok şey güzel olacak, olacak. Aynen. Güzel olacak. Annemlerin binasında da tadilatlar var arkadaşlar. Boyanıyormuş. Evet. Boyanıyor vallahi. Şıkır şıkır olacak binanız. Tadilat benim peşimi bırakmıyor. Bırakmıyor yok. Nereye gitsen karşına çıkıyor. Her yerde benim peşimde bitmeyecek herhalde. Herhalde. Mıngılı mıngılı da. Dedesiyle kavuştular sonunda. Dedem. Ne kadar güzel oluyor kızımın battaniyesi bakın. Şöyle aralarını demiştim kahverengiyle yapacağım diye böyle birleştiriyorum. Bayağıdır sizde olduğum için yapamadım. Yaptım şimdi birazcık birleştirmeye geçtim böyle. Bunlar var daha. Ördüm. Ama biraz uzun sürecek çünkü kaç tane 150-160 taneye yakın motif Hadi ya. gerekiyor. Yaparsın. Yaparım. 160 tane nasıl yapacaksın? Miram'a yapayım da sonra aslanıma da yapacağım, hatıra kalsın benden onlara. Çok güzel. Çok Ele güzel değil mi? Çok Vallahi güzel oluyor. Bir de bunun kıyıları dantel gibi geçireceğim böyle 2 renk. Arkasına da kumaş böyle battaniye gibi olacak. Kalbura bastı gibi mi? Şey söyleyip durma artık yeter. Biz kalbura bastı yaptık artık şimdi. Olay oldu. İlknur teyze bilmiyor mu kalbura bastı? Biliyorum unuttum. Gece vakti yapılan kalbura bastı bu kadar oldu. Gecenin bir köründe Diyor kalkıp ki, yaparsanız annemin tarifi benim. Bir de utandım. Annem izlerse bu videoyu diyecek kızım ne yaptı? Evet anneanne görmesin valla. anneanne de Almanya'dan bir gelemedi O da vallahi. izliyor bizi aslında. Videolara giriyor, görüyor. Gelemedi ya. Orada kardeşim olduğu için işte
Annem dönemiyor. Yaşı da geç oldu. Evlatlar bırakılmıyor işte. Buraya dönerse oraya gitmek biraz zor olduğu için benim de burada iyi olduğumu biliyor. Yani Türkiye'deyim. O yüzden küçük oğlunu bırakamıyor. Küçük oğlu da 50 yaşında. Küçük hep küçük yani. Küçükler her zaman küçük kalıyor nedense. Anneminkilerinde çeyizimizin dışında arkadaşlar bir de diğer evimizden getirdiklerimiz var. Klimamız da bu galiba değil mi aşkım? Evet. İyi ki de paketlemişiz baksana. Bayağı bir toz O olmuşlar temizlenecek, burada. gaz basılacak, hepsi yapılacak onun. Aynen bakalım. Boruları da bunun altına koydum. Onları Orada da mı? kapattım Tamam. ben. Hı. Tamam canım. Bodrumda eşyalar var, yatak odamda eşyalar Her yerde var. eşyalarım var. Hepsi buradan da bir nakliyeyle gidecek hepsi Aynen. inşallah. Yaklaşık 1 saattir biz buradayız. Klimamızı görüyorsunuz. Borular böyle duvarın içerisinden geçiyor ve doğal taşlarımız da geldi. Aman Allah'ım Caner, burası ne böyle? Tabi aralarda değişik renkliler var, kırıklar var. Şurada görüyorsunuz değişik bir renk. Bunlar kolili gelmiyormuş, çok enteresan. Evet, değil mi? bu şekilde yani geliyormuş. Streçlemişler sadece. O yüzden bir kısmı değişecek, ayıracak ustamız onu. Bir de bunların üzerine vernik atılıyormuş arkadaşlar. Vernik attığınızda daha böyle parlıyormuş, rengi ortaya çıkıyormuş. Ama beğendik taşları. Şöyle güneşe koyduk. Güneşte o kadar güzel parlıyor ki. Güneşli simleri ortaya çıkıyor. Göremiyorum da tam. Ama çok güzel tonu falan. Kış bahçesine de böyle molozlar, topraklar atıldı. Burası tabi sadece böyle olmayacak. Çelik bir şeyler yapacaklarmış. gelecek. Teller, demirler gelecek yani çökmesin diye. Böyle ilerliyoruz. Bir kısmını da toprağın böyle bahçeye attırdık kalsın dedim. Orada zaten bahçe çim olacak ileride. Düzenlemeler yapılacak. Bahçe de ortaya çıktı. Bahçede ortaya çıktı, evet. Ay biz bugünlerimi mi görecektik ya? Mirakuş babaannenin bahçesinde mi oynayacaktı? Arkadaşlar biz eve geldik. Ay bugün var ya o kadar yorulduk ki. Kahve keyfi yapıyoruz burada. Annem de bahçede. Mira'yı izliyor. Şimdi bahçede büyüdü ya. 2 tane olacak bunlardan. Biri kız biri oğlan. Bir de bu arada bir şey daha söyleyeyim. Yanıma da kireç açılıyormuş. Kreş olacakmış yan tarafta. Annem pek bir mutlu. Çocuklar cıvıl cıvıl olacak. Çocuk- Neyse oraya veririz belki. Aynen, belki nasip. Cıvıl cıvıl olacak. Çocukları çok seviyor. O kadar mutlu oldu ki duyunca. Bugün söylediğim gibi çok iş hallettik. Az önce de mutfakçımızla görüştük. Onun yanındaydık. Geldik. Detaylarını da sizlere söylerim arkadaşlar. Ay her şey mükemmel olacak değil mi? İnşallah istediğimiz gibi. İnşallah bir pürüz çıkmazsa eğer. Bunlar gittiler gene mutfakçıya, şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Her şeyi söylediler. Giyinme odası üzerinde bir O konuştuk. giyinme odasının çizimini yapmış, efsane güzel. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş orası da bayağı bir. Şimdi annemle beraber akşam yemeğini hazırlayacağız. Dedik ki şöyle havada güzelken burada böyle ne kadar gölge olsa da Yaz gibi oldu. yaz gibi oldu bir anda. Mira'nın yanaklarını görmeniz lazım. Elma gibi elma. Hava sıcak ya. Benim gel. Gel benim. Haydi gel. Haydi Haydi. bahçelerde geziyor haydi. Evet. Bugün akşam yemeği menüsü de çok güzel değil mi ya? Ne zamandır yapmıyorduk. Eskiden neredeyse videolarda hep tavuklu patates vardı fırında. Hatırlar Fırında mısınız? köfte patates, tavuklu Artık patates. diyorlardı ki tavuk gördükçe aklıma siz geliyorsunuz. Vaktimiz yok artık fırına bir şey koymaya, koşturmaktan. Ama özlemişim ya. Bayağıdır böyle Şimdi fırında soğan yemiyor. da. Annem de bugün bize veda ediyor artık. Evet, Evet. artık evimde kalayım birazcık. Teyzemin durumuna da bakarız artık. Aynen. Öyle Biz de işte. mobilyalarda değişiklikler yaptık. Gerçi şu an anlatsam da anlamazsınız ki arkadaşlar. Çok karışık arkadaşlar. Bunlar Biraz size hiç karışık. anlatmasın. Ben bile anlamıyorum yani. Aynen. Ama şöyle söyleyeyim size. Bu kahve köşesi vardı ya. Onun altına böyle bildiğiniz bir yüklük dolabı yaptırıyorlar. Bizim bütün evi alır. Senelik alırsın artık. Bir erzak dolabı yaptırdılar. Böyle bildiğiniz senelik alır yani. Evet evet, çok güzel olmadı Ama güzel, ama. ferah ferah. Güzel olur, Yer güzel. yer. Vestiyer deseniz tam istediğim gibi. Banyo dolapları tam istediğim gibi. Mutfak dolapları üzerinde de değişiklikler yaptık. Hem iç dizaynında hem kapaklıklar Şey kaplarında. olacak. Depolama alanın bayağı bol Çok büyük. olacak. Zaten mutfakçımız da diyor ki böyle büyük bu mutfak çok güzel diyor yani. Depolama Büyük alanı mutfak var. bayağı bir büyük olacak. Yani ortada fazla bir yayıntı Bir de kalmayacak. karşıda da olması. Evet. Ay kolum yoruldu ayol. Ver kızım atayım ben Aman, fırına.
Şu an için tadilatla ilgili galiba bir şey çekmeme gerek yok arkadaşlar. İşler bittikçe sizlerle de paylaşmış olurum. Mira artık veda ediyoruz anneciğim. Tabii. Bay bay Hoşça yapacağız. kalın. Hoşçakal. Öyle değil. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başladı mı? Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.